Pernahkah Anda mendengar suara dari dunia lain saat sedang sendirian? Ini adalah kisah nyata yang tak akan pernah saya lupakan. Pagi itu dimulai dengan suasana yang tidak biasa. Malam sebelumnya saat saya sedang mengambil sepatu di dapur, saya merasakan ada keanehan. Saat menoleh, ada bayangan yang tampak mengintip dari sudut dapur. Rumah dalam keadaan kosong, semua orang sudah berangkat kerja, tapi saya merasakan kehadiran yang tidak diinginkan. Saya berusaha mengabaikannya dan buru-buru keluar dari dapur. Namun bayangan itu terus terngiang di pikiran saya. Udara pagi yang mendung menambah kecemasan, tapi saya mencoba untuk fokus pada rutinitas harian. Dengan perasaan tak nyaman, saya akhirnya berangkat kerja. Mengendarai motor di bawah langit yang mendung, saya memakai headphone untuk mendengarkan musik, berharap bisa mengusir rasa kantuk. Jalanan masih sepi, hanya terdengar suara angin dan deru motor saya yang melaju.